Şehrimize kazandırdığımız en önemli yatırımlarından biri de hiç şüphesiz Beysu Doğan Bey üretim tesisimizdir. Güncel bedelle 1 milyar 130 milyon liraya mal olan ve toplamda 36.396 metrekare alana inşa ettiğimiz tesisimizde saatte 128 bin litre dolum yapabiliyoruz. Burada üretmiş olduğumuz suların Konya'mızda ve 7 çevre ilde satışını da yapıyoruz. Tesisimiz kendi ihtiyacı olan elektriğin tamamına yakınında çatıda kurduğumuz GES'ten karşılamaktadır. Sıfır atık belgesine sahip olan tesisimiz aldığı 3 sertifikayla Türkiye'de 3 sertifika alan ilk su fabrikası olmuş. Ayrıca Türkiye'de yeni kurulan modernlik açısından el değmeden üretim yapan Türkiye'nin ender tesislerinden birisini böylece şehrimize kazandırmış oldu.